Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters! Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon tardi, bon tardi. Nos ta back kinan ku Florin Talk riba e plataforma di Soppy Mix Studio. Awor aki ta djamar seis or di atardi. Esei ke men naturalmente nos ta kla pa kuminsá ku un otro interesante episode. Looking forward. Nos ta bai introducí nos guest aki rato. Pero prome ke esei, nos tin ku naturalmente gradesí tur nos sponsorsnan ku ta hasi full, ku ta hasi e show. I e plataforma aki posibel. E plataforma ta wòrdu patronisá dor di Subway, Swing Masters i Credits. Florin Talk, e show ku bo ta bezig ta wak awor aki, ta wòrdu gesponsor dor di Monarch CPA LLC, the 21st Century Accountant. Esun moderno, esun personalisá. Naturalmente, si bo no haña chèns ainda di subscribe riba e diferente podcast channels nan of social media channels di Soppy Mix platform, you can still do so. Nos ta riba Facebook, nos ta riba Instagram, bo por subscribe riba um, YouTube, riba YouTube channel, bo por subscribe riba Jeff, acá bisa mi nan, ya me olvidar na caba. Apple, riba Pandora y un mas um, Spotify. Sí, esei ta esunnan mas popular, pero bo tin diferente channelsnan tambe ku bo por subscribe. Pa asina bo por no solamente wak e show di Florin Talk, pero tambe tur e diferente shownan ku tin henter siman largo. Awe ta episode 21 di Florin Talk. Awe nos ta bai kombersá ku Joanne Arends di Triple A. Nos lo bai introdusí aki rato, pero naturalmente mi tin ku tambe introdusí mi co-host di awe tardi ku ta Arlene Lopez. Welcome Arlene. Danki Cheito, bon tardi. Kla pa un otro exciting show? Yes. Preguntanan ta kla? Yes. All right. Joanne, bon tardi. Welcome na Florin Talk. Bon tardi, Chito. Bon tardi na tur. Nos ta excited pa pa tin bo kinan como no, nos guest di, di awe tardi. Mi ta kere sigur bo lo bay trece diferente informacionnan valioso na nos podcast viewers and listeners ku um, por ta semper tabata wonder e, e, e rol di, di Triple A i tambe bo funccion i um, tambe diferente aspectonan manera con e relationship ta ku ATA entre otro. Dus um, impacto di COVID um, i, i noem maar op. Dus um, mi ta kere den e siguiente oranan aki nos lo bay discuti diferente uh, facetanan um, ku ta relata eigenlijk na un tiki na, na bo persona i Triple A. Pero prome ku esei nos ta gusta um, sa un tiki mas di nos guest. Dus um, ku esei lo ta interesante pa sa ken ta Joanne Arends. Okay, masha danki, bon tardi. Sorry, Joanne Mendo Arends. Mo e Mo. Oh. In Bordeaux. sí, Joanne Mo Arends. Um, danki un biaha mas pa invitacion. Mi ta kere pa mi sigur un atrobe algo nobo. Mi nunca no tabata den un podcast, mas diferente interviews. Tin, Right. Nos ta diferente cos na trabou, bo ta papia cu Exacto. cliente henter dia, pero atrobe algo diferente. Dus mi tambe ta super excited den un completamente otro sfeer Right. y plataforma. Dus laga mi wak. Joanne Arends, manera cu bo ya a introduci mi caba, mi ta den e current functie di Air Service Development Manager na airport. Un tiki mas di mi mes, manera cu bo sa puntra. Mi a studia na Hulanda, dus mi tambe cuminsa mi carera eynan, ora cu mi ta tin 19, manera hopi di nos, of den e edad ey. Si, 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 si. A caba colegio y 10 aña pasa ongeveer, babay, no? No, basta, basta. Ma ora, ora mi a bay skibiendo, mi mes a spanta. Pero nos no ta bay conta esey No, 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 no. Esey ta, no, esey ta off limits den e show aki. Si, dus no tambe kies pa e trayecto ey, dus di muda pa Hulanda e ora ey, mi ta acorda sumamente jong, tin hopi di mi amiganan zelfs no a bay mee, hopi a keda atras, dus toch pretty much decidido cu ta Hulanda mi ke bay y ta marketing mi ke studia. Dus tambe a sigui den e ramo ey, dus na 99 a bay Hulanda. Mi a keda biba un total di ocho aña na Hulanda. Mi a hasi prome e parti di mi studio di Business Administration, dus mi a behal mi bachelor. Ki parti di Hulanda? Mi a bay Rotterdam. Dus mi a bay Hoges, HES. Hopi hende conoce awor aki como Hogeschool Rotterdam. Correcto, si, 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 si. Y nan mi a hasi mi estudio. Ok, ok, great. Esei ta un Jenna bay, no? Si. I guess. Si, si, si. Si, dat Nos kan. otro collega, tambe bay nan. Pero di nos generacion e ta yama HES. Si, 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 si. Pasobra e ta Hogeschool Rotterdam. Dus, si. Den e parti di, di parti di commerciële economie, ora esei ta e ramo cu mi a kies p'e. Mi a major den International Marketing Management. Despues di esei mi a tuma un break chikito, despues mi a sigui pa Erasmus tambe, mi a hasi pre-masters. Y djenanan un oportunidad a presenta, eigenlijk algo cu mi no a no a pensa nunca pa haci, pero mi a wordo acerca door di un docente cu mi tabata tin, dus daarnaast di bayendo pa mi studio, haciendo mi school, mi tabata traha tambe den un na un golf course. Dus mi tabata traha einan, anto mi tabata topa nos docentenan cu tabata hunga golf tambe. So un di nan a bisa cu mi, Arends, wat ben je aan het doen? Ja, maar tuma un break chikito, despues mi no bay sigui school. E ta como, ik heb wat voor je. Heb je geen zin om te doceren, pa docent? Para dilanti klas, no, esei no ta, no ta algo cu ami a envision. Mi ta mane, no, ami ke traha pa multinational, bo mester, bo ta, bo ta caba Big studia, dreams, ideanan grandi. Dus mi di, ach, ban, ban hacié. Dus el a kies, inderdaad, tabata tin no solamente ami di Aruba, pero tabata tin un otro medestudent di mi tambe cu ta Marocano, y tabata tin un otro mucha muher tambe cu tabata un Hulandes. Dus mi ta cune, ah, dus bo tin een van elk. Wat, wat, wat ben je van plan? So, dus e ora asina ey, door cu tabata tin e tempo ey un scarsedad na docente. Dus kico nan a haci? Nan a e ora ey train nos pa duna les. Dus mi di, oké, dus ja, e ta den e ramo cu bo caba studeer af, dus Den, así zei mi kier dus den e area ey mes, den marketing. Sí, den marketing mes. Y why not? E ta e plataforma perfecto pa cuminsa, bo sa, e parti di comunicacion, dus bo ta para dilanti klas, bo ta presenteer. Dus vanaf het begin mi a gustea masha hopi. Claro, e tabata un challenge, paso bo ta Arubiano para dilanti di un klas, hopi, hopi diferente studiantenan y bo ta purba di trece e materia over pa nan. Dus e tabata algo pa mi na cuminsamento un tiki, tabata bira hopi nervioso. Pero despues di nan poco a poco mi a keda asina 3 aña y despues manera como a menciona caba, tabata tin un scarsedad, dus nan tabata buscando era studiantenan, dus ya mi a haci el caba 3 aña, nan ta como ok, Arends, nos ta bay e next level, nos ke ofrece bo Tu un hende ta yama bo contract. Arends? Pasobra bo E menciona nan, nan, esey nan ta dos bisa biaha esey. caba cu E nan, nan ta bisa, nan ta yama Sí, bo bo así, fam. dus na bo fam. Anto mi ta, ah, ok. Nan ta bisa, sí, ok, ban, take it the next level. So, eigenlijk bo no a studia pa juffrouw, juffrouw di school. Dus un docent, bo mester tin pedagogische vakken. Exacto, klopt. Dus nan ta come, ok, nos ke ofrece bo un contract di 5 aña, pero bo tin cu bay Bo tin cu Erasmus, caba e bo tin cos, cu bay aha. caba. Einan, mi no sa. Einan pa mi ta un turning point, pasobra cu mi tawata tin caba un tiki dificultad, cada bia cu bo bin bek Aruba, bo sa, e ta dificil pa bay bek. Bo sa, bo ta sinti mas y mas toch, bo keda cu bo famianan, bo ta wak toch hopi hende ta bin bek, y ami manera mi a bisa, ma tur hende keda un averahe di 4, 5 aña. Ami a caba ta ta mi 8. Dus at one point bo tin cu bay decidi, ok, kico bo ta bay haci? Entonces ora ey pa mi, esey ta un momento cu bo decidi, e tabata eigenlijk un golden opportunity e momento ey pa bo haña tur cos financia, bo school ta worde financia, bo tin un trabou caba pa 5 aña, un salario hopi atractivo, mi bisa, no, mi ta bin bek Aruba. Sí, pasobra, ja, con con explica? Pasobra e ta, e, e, e ta algo por ta, bo sa, ba sinti, ba gusto cu ba haci, pero esey no ta like algo ba envision. No. Right? No. Anto mi ta kere esey na final di dia toch tambe lo hunga un factor. Si, no solamente esey, pero pa mi semper dat e prome aña mi ta hopi interesante, pasobra bo tin cu prepara bo les, bo tin cu prepara curriculum, bo sabi, bo tin cu prepara bo tentamen, pero den e derde jaar bo ta kere cu mesun teoria, ta loke ta cambia ta estudiantenan. Anto toch esey pa mi ta tambe no, ami kier toch ta den un compania, I wanna do business, e business minded ta hopi, pa mi ta biba hopi mas fuerte, cu mi ta ainda mi ta gusta duna les, no ik heb het ook gedaan, despues na Aruba tambe, un par di biaha na enseñanza pa empleo, mi a duna, yega duna les, mi ta algo mi ta gusta, pero mi gusta e parti di business mas. Mi ta, bo sa, mi por relate na locual bo ta trece dilanti. Obviously, ami tampoco no ta docente, mi no a siña pa docente, pero mi a duna 2 aña les na API. Anto, e tabata un bon ervaring. Bo sa, bo ta siña dje, pero ken bo tin cierto affinity mi ta kere p'e, pero na final di dia, de manera cu Joanne me avisa, e no ta aceita locual cu ta meant for you, laga mi pone asina. Ami ta gusta e competitiveness, e hunger pa e business, pa tin mas aerolinea, mas cliente. Esey pa mi ta algo cu ta drive. Ta drive hopi fuerte. Si. Wat een very interesting origin prome cu bo yega na unda cu Joanne ta awor aki. Si. Dus ja, mi tin cu bisa si, dus despues cu mi tuma e decision e ora ey cu mi bisa, ok, mi ta bin Aruba, e no tawata facil at all. Paso manera cu mi acaba explica, bo tin un oportunidad einan, bo tin un contract bo dilanti, bo tin perspectiva pa futuro y pa Aruba toch. B'a laga algo eigenlijk, con bisa? Kita e palabra, b'a laga algo sigur atras. Si, pero te kere nos ta jong. Awor, por ta asina, mi haya un Ta jong ainda, Jo. Ainda ta, pero e ora bo ta un tiki mas. Si, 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 si. O sea, bo ta pensa, ok, kiko mi mes kier haci, con mi ta bay haci esey. Dus pa mi ta hopi eerlijk, e parti di e transition di Hulanda pa Aruba toch ta algo hopi duro. Na momento cu toch mi a dicidi, ok, mi ta bay, mi kier bay back Aruba, ma sowieso mi ta falta 8 luna ni prome cu bo switch. Dus mi a cuminsa solicita, bo ta cuminsa manda bo carta, bo ta usa den bo network, wak unda tin aplicacion of oportunidad. Esey, pa mi bisa bo bay back, esey ta na aña 2007, a bay hopi, hopi stroef. Dus na Aruba nan no ta comunica back, hopi di bo no ta haya un reply. E ta hopi dificil pa haci for di nan. Dus kiko ami a haci ta mi di no. Bo sa mi ta bay bin Aruba, ik pak gewoon een maand, un 2 luna pa mi bin Aruba, pa mi search wak con e mercado ta, kiko tin info. Anto wak kiko ta e oportunidad nan. Anto mi a haci diferente interviews nan. Atrobe cu por ta bo ta bin cu expectation hopi halto tambe of bo ta pensa, ok, nan ta suppose ta contento cu nos rubiano nan ta bin back. E esey pa mi tin ainda ta algo cu a molestia mi back then. Anto mi ta mani, ok, pero nos ke bin back. Anto bo sa, nan ta bisa, ja, pero bo ta kere cu bo ta bin cu diploma, anto exigi tal co. O sea, ta otro tin su cosnan. Y uiteindelijk e ora mi a dicidi, ok, mi ta bay busca un, pasobra mi a keda busca, busca, maar diferente interviews, pero toch no tabata loke mi tabata buscando. So mi di riba prome cu ultimo dia, mi di, bo sa, mi ta bay haya un yamada di un recruitment kantoor. Dus mi di, ok, ja, de bank, try it Na di gewoon. pere, wak di kiko. Berdad, m'a hasi un interview orina, direct ik e meneer bisa mi, bo sa, mi ke sa mi tin un match pa bo. E berdad, e mesmo dia e tarde, ora mi haya un interview cu e trabou cu mi tabata tin back then, dus dat un distributiebedrijf, sales en marketing manager na Aruba mes. Anto, pero si, bo mester a actualmente bay na full un otro salaris, mester a adapta tur, pero mi di, bo sa, mi ta mi kier bay Aruba back, e functie ta hopi atractief, un manager function, dus mi di, bo sa, mi ta bay pe, anto Anto tin opportunities in the future, right? Precies. Bo por create. Si. Pero e no ta, djis kier accentuar so, bia hende kere cu ta hopi facil, anto e no ta, e no ta. Mi ta kere, ja, den mi caso, ami tambe pasa, bon, tambe mi ta bin back for di Merca. Den mi ta un tiki otro, pero si mi por wak mi ruman, el a pasa hopi, el a hopi similar na locual cu abo a pasa den. Bin for di Merca, struggle hopi luna, haci diferente interviews nan y bo sa pa haya un trabou, tabata dificil e tempo y segun mi ta ongeveer e mesmo periodo ey tambe. Si, Dus, mi ta kere. e tabata difficult, segun mi ainda, esey ta un issue awor aki, hopi hende cu kier bin back, nan kier bin back, Pero nan kier yuda, pero no ta necesariamente semper trabou nee. Mi ta kere e ta test bo tambe, no? Dus, como persoonlijk den bo mes un groei y bo carera, ok, kiko ta importante, so bia, no, salario ta importante, pero pa mi e educa, dus zeg maar e trampolin mi ami cu ami a haya e Additional ervaring ey pa mi tata toch hopi mas di loke e salary was worth. Dus bo ta haya oportunidad pa biaha, bo ta den un functie cu bo por tin algo di bisa, un decision making position, anto toch bo sa bo ta siña di esey. Esey pa mi toch tata algo cu m'a nimi. Ok, interesante. Si. Dus esey ta e prome trabou ey ora in Aruba. Trampolin, si, esey bo ta sigui bay, no? Poco, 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 eventually. Ba yega na triple A. Eventually ba yega na triple A. Si. Right? Esey ta cuanto tempo pasa? Awor e caba haci mi 10 year mark. Dus Ah, ok. Den mi ta den e funcion actual pa 10 aña caba. Ah, ok. Dus pa drenta ora di bia como e funcion Air actual Service cu ta e Development Surfers Manager. Si. Development Si. Manager. Si, All right. si. Y kico Joanne por conta nos di e rol cu Joanne tin awor aki? Bon, eherciendo awor aki 10 aña largo caba. All right? Si, sigur, atrobe, un challenge cu ora cu mi a bay den e funcion aki ta algo cu prome, osea, bo ta Conta sabi nos fe. esey, conta nos, pasobra bo ta tin marketing como background. Si, correcto. Pa bay den sales and distribution manager, pero awor aki, ya, segun mi basta, basta diferente. E ta Right? diferente, pero hopi cos ta keda e basics nan den marketing, e basics nan den doing business, pa mi ta keda mesun cos. Awor con di bo preguntanan tambe ta con bo ta experiencia, bo sa, doing business, pre-COVID en post-COVID, mi ta bin back con dje si pero ta algo sigur cu ta algo cu bo ta neem mee. Bo base semper ta keda mesun cos. Mi tarea, mi rol awor aki na airport, eigenlijk hopi hende ta kere, ah, ta marketing, tin bia no sa precies kico nos ta hasi, pero mane e nomber mes ta bisa, ta Air Service Development. Development, Dus nos ta den e parti con nos ta atrae aerolínea pa Aruba. Heel in a nutshell. Hopi bia hende tin e percepcion cu nos ta coge telefon, nos ta yama Alaska Air. Hey, ta haya Orlando leuk, bo ta bin Aruba? No, no ta pasa asina. Nos ta haciendo preparacion, nos ta conversando, nos ta conversando di gele tambe. Mas kico sabi cu ta mustra basta leuk. Bo por bin Aruba? Si, Dus no, en berdad, e tin su trayecto su tras. Tur cos ta cuminsa e parti di network ta hopi importante, dus mane nos rol como aeropuerto ta conexion, transporte. Nos mes tin por provide esaki pa Aruba. Dus eigenlijk nos main rol Pero no como tur. aeropuerto. No, No tur no ruta, tur. nos no tin tur ruta, nos ta conecta cu diferente puntonan di mundo, nos tin como, cabe bay aki cifra rato, nos tin 25 airlines actualmente na Aruba. Y nos tin mas, nos ta conecta cu mas cu 30 destinacion y nos tin ongeveer 38 non-stop service. Olo. Dus Esa if we e break it down into esa e parti steps. importante, no? E non-stop. Si, e non-stop nan ta keda importante, bo tin algun aerolinea nan cu ta bula riba e mesun ruta nan, anto bo ta considera nan como non-stop, pero pa destinacion, mane como bisa awor, bo tin 30. Dus e number mas halto cu nos tin ta parti di US, unda cu nos tin ongeveer 20 non-stop, dus Y con ta compara cu otro isla den Caribe? Nos ta hopi mas miho conecta cu otro isla, no? Anto, sabi cu ta un pregunta semper con bay cu nos peer markets nan den region. Si, nos awor aki, si mi por djis translate den data y number, nos ta 80% nos recover nos connectivity, connectivity, mi kiermen aerolinea nan y ruta nan, cu nos ta tin pre-COVID. Dus maar okay. Bo ta toch ta un number hopi significant, hopi halto, nos ta hopi orguyoso di esaki y el a bay den un pace, den un speed hopi mas acelera cu nos a pensa. Y si compara cu otro isla nan, por tanto, no ta bay compara nos cu Mexico, pasobra nos tur sa e geval di Mexico, cu Mexico nunca no a cera nan frontera, nan nunca a hasi loke hopi di nos a hasi pa proteha e destinacion, nan. Pero den caso e anan ta over di 100% nan a keda semper pero bon, a no ser ora si bo compara cu otro isla nan cu ta similar na Aruba, por tanto, entre 50 y 60%. Mas Corsou mes, mi ta wak awor cu nan ta na 50%. Dus si bo kier pa compara, bo por bo por aki asina. Dus esey ta nos rol, nos tin cu zorg e parti di air service development pa make sure cu nos tin connectivity, make sure cu nos ta delinea cu ATA, dus e parti di mercado nan di turista cu nos kier atrae. Dus no, nos no ta djis kies un ruta. Right. Exacto. Awo, con e proceso di approach un aerolinea ta? Obviously, Joanna a caba di bisa, anto djis coy un telefon, of ora manda un email, of ja, no portal moderno, nos manda un WhatsApp pa CEO di Frontier Airlines: "Hey, you wanna come to Aruba?" Correcto. No, e no ta bay full asina, pero. Of kiko preparashon tin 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 promé ku bo yega na un desishon ken bo ke approach of kon bo ker approach nan of pasá pasobra por ta nan tin diferente diferente hubs diferente destinations i kiko ta e mihor pa Aruba. Tur kos eigenlijk ta kuminsá nos ta evaluá kiko ta e netwerk ku nos tin. Manera ku mi no sa si mi a menshoná kaba pero nos tin un airlift committee ku Triple A ta chair esaki konhunto ku nos stakeholdersnan. Dus bo tin ata, bo tin AHATA, bo tin minister di turismo, dus e parti di gobièrnu unda ku a base di diferente research pero tambe kosnan ku nos ta wak, trendsnan ku nos ta wak, aerolinianan ku ta aserká nos, nos ta bai atendé diferente konferensianan unda ku bo ta haña un lead òf nan ta geef aan bo sa nos ta wak un demanda pa Aruba y den nos caso mes nos departamento ta haci e parti di data. Dus nos tin un business intelligence software cu nos ta traha cune unda cu ta mustra forecast, nos por sa precies di unda nos trafico ta bin. Anto esaki nos ta bay analisa, evalua y nos ta cuminsa traha riba un Bo ta papia di business case. data ku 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 forecasting ya basi mi tur intrikt ki loko kaba aki. Sí, dus esei ta e parti di preparashon. Una bes ku nos tin algun lead, nos ta presentá esaki e ora ei den e airlift committee, unda ku e ora e parti di ata tin su ròl pa hunga i nos ta wak e ora kiko ta e merkadonan ku nan tambe ta wak. Pasobra e no ta Exacto, solamente exactamente. mi ta bisa oké nos ta bai mi ta mi ta djis bisa algu, nos ta nos ta bai target e merkado di Ecuador bijvoorbeeld. E mester bin ku e push di e demanda tambe. Dus anos nos no por disidí, oké, nos ta bai Ecuador. Nos mester tin e forsa di tur stakeholders. Exactamente. Tambe loke ta un faktor ku ta hunga un ròl semper ta e room inventory. Nos tin kamber available, ta tantu kamber nos tin riba e isla. Dus esei nan ta tur faktornan ku ta hunga un ròl ora ku nos ta bai bisa, oké, nos ta bai target actively target un bepaalde Room y availability di airport mes tambe, right? Tambe, tur esei ta hunga rol, tin diferente konan, pero nos ta delineá e strategianan aki den e Airlift Committee, e plataforma ei, anto djeinan nos ta sigui bai. Dus e ora ei bo ta bisa, oké, mi ke, un voorbeeld, e ora ei mi ke tackle Ecuador. Nos no tin buelo directo pa Ecuador. Kon nos ta yega Ecuador? Kua ta e hubnan ku tin? Bo tin Lima, bo tin Bogotá, nos por pasa via Panamá. I e ora bo ta sigui bai wak kua ta e aerolínea ku ta un perfect match pa Aruba. Pasobra kada aerolínea tin nan mesun profile, nan tin nan mesun sales distribution. Anto asina ei poko poko bo ta keda daise daise te ora ku bo yega, ok, esaki ta e match pa Aruba. I nos tin un plan. Nos approach ta semper, nos ta approach airlinesnan kasi semper den ekipo. Nos ta kere ku esei, hopi biaha nos ta tende bek di airlinesnan ku esei ta e success factor di Aruba. Dus dus bo tin e kolaborashon hopi fuerte di tur stakeholders. Dus na momento ku nos tin un ruta, bo tin ata ku tin su variabel ku ta bin ku su merkadeo su tras, bo tin airport ku tin su parti di air service incentivesnan ku ta pa empuha. Dus e tin su e ta manera un kadena, no? Dus bo mester di tur hende pa bo por form'é. Sí, sí, sí. Ta interesante, pasobra esei ta, esei semper bo ta wonder kon esei ta hinká den otro i e parti, p'esei no nos ta wonder tambe kon e relashon ta ku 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 ata, espesialmente ora ku bo ta atract sierto merkadonan i esei ta lokual ku bo a menshoná, e ta solamente bo ta Please bin Aruba, pero cu nos tambe ta duna bo e servicio di cu bo sa cu e mercadeonan ta bay worde ehecuta door di ata bijvoorbeeld, asina e e bira mas aantrekkelijk pa nan por bin Aruba. I kòrda bo, no, ora ku un avion o un aerolínea disidí, ok, mi ta pone un ruta pa un destinashon, No ta solamente bo tin ku e demanda mester ta fuerte pasobra bo tin ku yena e avion. Dus bo bo grado di okupashon mester ta halto pero tambe e mester ta winstgevend. E yield mester ta einan pa e airline. Si no Korekto. ora Sí, e sí, nan klaro. ta Porque na sigur. final di dia pa nan it's a it's a business, right? Sí, sí, Nan nan sí. nan nan tin ku saka probecho di djele. I den esei nos por wak ku Aruba semper ta score un di e yieldsnan di mas halto. Dus esei ta algu ku sigur semper nos ta Osea, ora ku nan revisá tur e destinashonnan, bo ta wak ku Aruba semper ta sobresalí den e otro destinashonnan. Den full e research ei, pasobra toevallig tambe nos mi ta lesa, boso ta hasi, awor bo tin diferente airlines, pero bo tin e konsiderashon di e tipo di avion ku nan ta trese i kapasidat tambe ta hunga un ròl? Sí, claro, pasobra Dus riba, bo, bo, sí. bo, bo ta bin ku un avion ku ta por ta trese dies hende kompará ku esun ku ta trese shen binti. Esei nos ta yama e airline fleet. Dus e fleet Ok. di e airline ta kuantu diferente, diferente airline, aircraft e tin den su, den su fleet. Dus bijvoorbeeld, pa mi djis nombra un, bo tin bijvoorbeeld Avianca tin un Airbus 319, bo tin un Airbus 320 òf bo tin un mas grandi ku ta e 330. Manera awor aki den e kaso di KLM, Pa hopi tempo nan a bula e 330, pero awor aki nos tin 777, so we're very happy to have that. Pasobra tin e 777 na. mas grandi tin 408 stoel. Lo. Dus bo sa ta cosnan cu bo ta evalua, pero tambe pa e parti. E un hotel den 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 cielo. Si, tin bia nos ta nos ta wak e baha tur atari, pero nos no sa tur e statistieken su tras. Y kico tur con hopi e ta contribui na e pilar di mas importante pa Aruba, cu ta e parti di turismo. Anto e ora esey ta bira e siguiente pregunta e ora ey. Con e proceso di e site development ta cana? Ki experiencia y learning point Joanna a encontra durante añanan? Den mi funcion? Bo sa, loke manera cu mi a splica na cuminsamento, mi a sali prome di e funcion di sales and marketing manager di un distribution. Dus un Producto completamente diferente. Nos tabata focus hopi riba e parti di industrial, dus papel industrial. Anto inanan, bo sa, bo ta cera un deal cu un vendor, bo ta haya dos, tres container. Mi sa cua compania caba. Dos, tres container, anto boom, nan a bin Aruba. Den e parti loke ami a siña den, bo sa, e parti di e business aki di airlines nan ta uno, hopi pasenshi. Dus bo mester ta cla. Bo timing mester ta bon ora bo pitch. Bo no por pitch tur ora. Bo no por pitch tur siman. Dus bo ta bai manda un email tur siman pa Frontier. Bo ta bin Aruba. Follow up. Friendly, friendly, friendly reminder on the follow up sent last week. Si. Si, bo ta kore nan. Bo ta bo ta bolbe manda e data. No, e ta e ta tòg esei mi ta haña ku semper ta e unda bo ta diferenshia di diferente air service development Contactonan of airline airportsnan ku tambe ta den e mesun funshon kon bo ta pitch. Ki ora bo ta pitch. Algu ku ta hopi importante ku ta algu ku. Kon bo sa siña esei? Ablief? Kon bo sa siña esei pa sa ki ora pa pitch? Esei bo ta siña ke añanan. Souiso bo mester tin un very very strong network. Dus bo mester tin friends in the industry. Bo tin hendenan ku bo ta konosé pa hopi tempu, bo ta haña informashonnan, insightsnan ku ta yuda bo pa bo bisa, ey, bo sa awor mi ta bai yama Chayito, awor mi ta kere Chayito bula. I no solamente esei tambe, pero bo mester ta op de hoogte di tur kos ku ta pasando rònt. Sí, sí, sí. Esei ta keda importante, e preparashon ey di konosé, mi ta lesa un otro kos, den banko, òf ya, eigenlijk anos tambe komo accountants, bo tin e E concepto di know your customer. Dus nos mester sa nos customer, pasobra ya, bo tin cu bo tin cu raporta pa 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 mod, money laundering en en what not. Anto nan ta bisa den e parti di air service development e ta know your airline. Dus cu bo cu bo conoce e airline, cu bo sa nan asina bon cu bo sa ki ora pa Contact nan ki ora pa pitch, kiko pa pitch, ke koni. Dus e pregunta ta si esei ta en berdad klopt ku lokual ku bo ke trese dilanti I hopi biaha bo tin ku sinti e kultura tambe di airlines nan. Right. Si bo wak bo tin, mi no ta bai duna nomber, pero tin airlines nan ku ta hopi strak, hopi corporate. Bo tin otro aerolineanan ku ta fun. Sí. It's all about fun. Zij doen duidelijk. Bo ta yega, bo ta yega den nan oficina, bo ta wak caba. Right, sí, sí, correct. Bo sa bo bin hopi corporate riba nan, nan ta mane, right. Of hopi biaha tambe, mi ta cora, mi ta tin un airline mes cu constantemente nos ta bay riba e conference nan, anto, bo sa, bo tin cu sin, nan tin henter dia e ta mane un speed dating di airlines. Bo ta bay, bo ta sinta binti minuut cu nan, bo tin cu pitch, anto despues bo ta follow up riba bo pitch. Anto mi ta cora mi a yega na e ultimo airline p'e dia ey, anto e guy a keda wak mi, anto e ta mane, Oh, you're my last one. Mi di, you know what? We're not gonna sit here. Let's hit the bar. Dus den e mesun area, nan tin cada airport tin nan mesun venue unda cu bo por showcase bo bo destination. Mi ta corda nos a sinta na esun di Brussels. Anto mi ta cune, you know what? Let's just talk. Anto djinana nos a crea asina un bon un bon band. Anto atrobe e timing bo mester sinti ki ora ta e momento. Exactamente. Know know the airline of know the people. Si. Exactamente. I un cos sigur manera pa bay back na cu ami a siña bo mester deliver what you promise. Bo promise cos cu bo no por deliver pasobra no op gegeven moment nan no ta bay tin un open dialogue cu bo mas. Dus esey ta algo cu si bo promise algo y y bo bisa nan ok no mi ta kere cu Aruba ta wak pa bo tin bo data pa back it up, wak pa bo tin tur hende pa back it up paso e ta nan ta keda kòrda esey y e ta un comunidad tòg relativamente chikito no. Mi ta wak bo ta bisa esey anto segun mi bo a bay den un moment cu a kòrda bo algo cu pa make sure cu pasobra kiko never Sí. Over promise. Sí, no. Sí, dat klopt. Dus de ervaring tambe pa siña. Sí, sí, pa wanta, no? Dus bo kier, bo ta eager pa haña ruta, pero bo tin ku midi i wak bon ki ora bo ta bai pa esei. Esei ta sigur algo ku nos a siña den e proseso. Un di bo koleganan ta mandando su saludos pa bo. Ken, Hendrik? Sa, manda mi éxito cabo. Sí, tambe Hendrik tambe ta un rol hopi hopi importante den nos daily task. Mi ke men ora ku aerolínea nan tambe ta yuda nos, komunikashon tambe ta keda hopi importante, manera ku nos ta komuniká ku airlines nan. I sigur nos ta un di esunnan hopi hopi nos ta nos ta gusta e fun tambe, no? F tambe ta semper e fun ta den dje. Dus Hendrik semper ta perkurá pa nos tin the most amazing inaugural events. Make sure Esei mi ku ta punch up the i sigur tur ku kos. esei ta ge geval den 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 komo bisa den e kaso di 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 Andy. Dus Sí, e ta e ta algo ku nos ta gusta. Kada bes nos tin inaugural, okay, nos tin un. Jesus, tur hende ta bira excited because we know that is that is our pitch. Ok. Ki efecto of ja, ki rol di kere por ta un tiki duidelijk pa nos por ta, pero no necesariamente pa e viewers en listeners, pero ki e efecto di e Triple A y ja, y e development tin pa comercio di Aruba? Sí, mi ta kere ma wak e pregunta ei tambe, anto mi ta purba pensa, mi ta kere tòg bo tin ku wak di dos ángulo. Uno, a manera ku mi a bisa na kuminsamentu, nos ròl di mas grandi komo aeropuerto ta make sure ku tin e connectivity. Dus bo tin e airlinesnan ku ta drenta, ku ta transportá e pasaheronan ku ta keda na Aruba into arrivals. Arrivalsnan ku ta drenta ta keda na hotel, ta laga e. Sí, sí. Ching, ching. E florin atras. Sí, pues esei, esei ta un kos ku nos ta kombersá, pasobra bo por, bo por trese, mi ta usa, mi kere usa un un numero, pero mi nos, nos, nos por trese tres miyon di visitors mes. Pero si nan ta bin kinan anto ta djis keda na hotel anto na na ku beach so and they don't spend. Segun mi esei tampoco no ta e doel helemaal di e tipo di clientele airline ku boso ke trese ku ta mará naturalmente na e strategia bijvoorbeeld ku tin ku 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 ata tin. Sí, atrobe e ta parti di e proseso, no? Exacto. Dus ora ku e arrivalsnan ta dus e e stayover visitorsnan e turistanan ta yega Aruba, Ta e idea pa nos increase e expenditure on island. Esei ta algo cu ta parti un un rol hopi grandi di ata di con bo ta laga e pi sa laga e florin ei atras. A nos tin como se un pida djesei pasobra atrobe manera como a bisa ora cu nos ta revisa e business case anto revisa cu nos ta bay proactively bai pa un airline, nos ta wak tambe si e profile ta match. Exactamente, exactamente. Mi tin ku bisa si ku pasobra mi haña e pregunta ei tambe, hopi hende ta bisa mi, yama mi, ey, pero Frontier ta un low cost carrier. Ok, mi ta komprondé esei, pero kiko ta bo argumento su tras? Pasobra hopi bia tambe bo ta wak, manera nos tur sa, e henter e e e pandemia tur kos a krea ku a customers a gewoon kambia. Tin hende kier algo. Tin ku tin hopi plaka pero ta disidí tòg mi ta bai bula un low cost carrier. Mi ta kere no ta solamente mester wak den e parti ei pero anos Frontier pa nos ta un partner hopi importante. E ta bai kuminsá awor aki ku Miami pero e idea ta pa ekspandé. Nos ta very actively buskando airlift pa e parti di west di US. Anan un di nan hubnan di mas grandi ta Denver. Ah, aha. Dus en right, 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 right. Poko poko nos ta kuminsá build nos network. Dus no, nos no ta wak solamente ki klase di airline, pero tambe nos ta wak e potential. E potential di di kos. So segun mi esei tambe ta mas o menos e geval ku ku JetBlue. Korekto, ne? Jet, sí, JetBlue sí. Tambe tabata konosí na inicialmente komo un un low cost carrier. Eventualmente, tur hende por wak awor ki kon el a krese i bo tin diferente destinashonnan ku ta bin ku non-stop flights for di Aruba pa e diferente cities-nan na Merka i awor aki se kuminda un big player. Nan ta, si mi no ta era, number un of number dos. Nan ta manera varia pa luna. Dus American Airlines ku JetBlue ta nos aerolínea di mas grandi. I manera bo ta bisa, nan a kuminsá ku un JFK route of ta Boston, mi no sa awor ki fe mi kabes un di nan, segun mi ta Boston. Pero awor aki práktikamente nan ta bula dies pa djes un bungalow riba un dia, ora ku den piek. Dus djis pa bo wak kon el a ekspandé, e ta un di klientelanan di mas haltu pa Aruba, e ta un di e partnersnan di mas grandi pa Marriott, ku ta deliver Marriott su customersnan. Dus, Wow, bo sa, ok. dus e ta bai un tiki I mas leu. Marriott tambe obviously tin un presence masha grandi mes na Aruba. Korekto. Dus Relative, asina ei relatively speaking. bo por wak kon nan ta match ku otro. Loke mi kier a bai bek riba e parti di ekonomia i kon esaki e aeropuerto su ròl ta, bo tin un esei ku bo tin aerolineanan ku nos ta trese e konekshon. Bo tin number dos e aerolineanan ku ta base kinan ku ta ku ta krea kuponan di trabou na airport. Nos airport community ta ongeveer, tin miedu di bisa un nomber pero ta hopi haltu. Anos mes ta over doshen plus empleado pero anan Bo tin tur esun indirect, indirect tur e mil mil i outsource nan. piko. Esei ta parti di airport community so. Pero pa bay riba e parti di Gateway 2030, bo ta wak tambe cu einan tambe awor aki tin diferente contratistanan den e bouw cu ta atrobe ta e ripple effect e ora cu bo ta crea cuponan pa trabou. Dus esey ta asina ey bo tin cu wak. Dus bo tin cu wak di diferente angulo con anos ta contribui cu e parti di economia. Right. Ok. Awo, manera tur nos sa, tur hende sa, nos a wòrdu afektá dor di un pandemia aña pasá. Covid-19 a a a het no solamente Aruba, el a het tur kaminda rònt di mundu ku su diferente afe impaktonan. Aruba tabatin un shutdown, òf shutdown, si por yam'é asina, dus nos nos a nos a sera e e bordersnan. Lockdown. Nos tabata, lockdown, si, danki. Nos tabatin toke de keda, nos tabatin kua ta e otro? Asina hopi kos ku a sosodé na Aruba ku kasi mi a lubidá nan, pero en ieder geval esei tambe a impactá e air service na Aruba, capacity, airlift en alles. Dus kon kon bosonan komo parti di di Triple A a a sinti i a pasa dor di ful e proseso ei pasobra por tin un lockdown ta unu pero tambe despues ku ta durante e pandemia, right? Bo por bisa ainda nos ta den djele pero tur awor aki por kuminsá recuperate i kuminsá pasa den e fase di post covid i kon e lo tur ta going forward. Sí, e tabata un temporada hopi impactante, mi tin cu bisa, mi ke men pa tur hende, pero cerca nos e principal ta ora cu bo bay den lockdown no tabata tin niun avion mas ta bin Aruba. E tabata momentonan. Con esey cana des boso boso obviously tin ya e ley a bin of e ley e order a bin for di for di Aruba, pero a boso nan tin cu informa? No, el a bai, el a bai, ja, eigenlijk, manera segun mi e plataforma tabata ta ku a a traha e ora ei un un ay Dios, e beleidscommittee of e crisisteam. Anto einan tabata tin diferente, segun mi tabata, aeropuerto tabatin un ròl einan, ATA tabatin un ròl, tin diferente stakeholdersnan ku a forma E crisis team. Anto einanan nos tabata haña informacion fo'i di nan. Anto e ora ei ta wak oke kiko ta bai pa aerolinea i kon ta informa nan. Mi sa tambe ku Directie Luchtvaart ta hunga un ròl hopi importante einan pasobra nan na manera ami ta riba e network level. Dus ami ta papia ku hendenan di network, di scheduling, tin biaha marketing. Pero DCA, Directie Luchtvaart, ta papia ora directamente cu operations. Ja, comprendido. Anto einanan ta, pa aerolínea, esey ta stap één, ora cu tur esaki a pasa. Pero pa nos, e rol ta hopi importante tambe pa ATA, pa informa tur hende. Dus, avionnan no ta bay bula mas, avionnan a cancel. E aerolínea mes tabata super overwhelmed cu tur cos. Dus nan no ta yega na nan. E ora ey Aruba a dicidi di tuma e leading role den esaki, unda cu ATA Ta gewoon fantástiko e manera ku henter e team di ATA a a a komo ta bisa traha e plataforma zorg ku nan tabata on top of it, Aruba dot com tur e informashon e riba nan, tur informashon over di di osea e testing tur esakinan ta konan ku a pasa via kanalnan di ATA. Anto e ora i nan tambe bo ta ripará kon importante e parti di di Oficina di turismo ta, pasobra nan tin e contactnan ei pa saca informacion riba plataforma internacional pa tur hende por sa esei. Dus Hey, when you give credits due, bo tin ku duna nan credito, no? So props to to APA, to ATA, mi ke men obviously nos nos a wak nan kon involved no ta durante tur e proceso. No ta semper bo sa what is going on behind the screen, dus e ta great di tende bo sa di tur e trabou i impakto ku ku Sí, ta nan ta ora tres nan hopi dilanti. largo unda bo sa bo tin ku formulá e komunikashon, bo sa zòrg pa e aerolínea hañ'é, e netwerk hañ'é, pero e marketing. Einanan manera ku bo bisa kaba a ta hunga un ròl hopi importante. I pa nos operational wise tambe e tabata duru pasobra bo ta wak direpente no tin niun hende kanda den airport. Mi ta kòrda un dia bo e ofisina e tabata e tabata hopi overwhelming. E último buelo ku a baha di KLM, dus bo sa ku nan no ta bai bin mas. Nos a keda dos luna largo lockdown y pa nos e ora ey a no, bo sa op un gegeven moment bo bo ta sinti e tristesa, bo ta sinti fastioso pero bo sa na meun momento ey mi tin cu activa paso nos tin cu nos tin cu sigui. Anto eynan ta unda e netwerk a hunga un rol hopi importante, bo relacion no solamente localmente cu ata, cu bo stakeholders pero tambe internacional cu bo por coge un telefon anto nos ta yama Jeff di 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 JetBlue. Jeff, cuanto bini nan? Den nos Bo sa caso esei boso nos no stop e comunicacion, No, bo bo sa nos a keda cu keda e e e e comunica y hopi di nan ta ta yama nos, what is happening? Kico nos ta bay haci? Bos ta kere cuanto tempo ta bay dura pa nos bin bek? Dus nan ta puntra nos preguntanan cu nos no por contesta, pero pasobra cu tur hende ta ta asina. Ja, overwhelmed pa loke ta pasando y hende no ta comunica, dus bo no sa y bo ta tin hopi hende nan cu ta confronta cu COVID na famia, dus contacto cu bo ta tin, bo no tin Los de mas. Esey, Dus corectamente. ja, e ta un momento di hopi tension, pero ami ta kere, manera con bisa awor atrobe, e stake, con ta bisa, e teamverband, e trahamento di ekipo, eigenlijk ta loke semper a yuda nos pa nos sigui bay. Esey keda Dus, resalta. Dus hasta e bon impacto cu bo tin pre-COVID, cu ta logra trece diferente cos, e mesun formula ey bo keda apply. Y atrobe, no? Yama y bisa nan nos ta cla. Promesa. Bo tin cu deliver. Esey nan ta punto na, mi ta corda ora cu E prome. Nos a perde mane al destinacion, no? Tin un of dos cu nos a perde, pero nan ta otro ruta nan seasonal. Loke si nos ta wak awor aki, ta ruta nan bijvoorbeeld, manera mi bisa America, nos ta around 92% recovery caba. Y Latinoamerica, cu manera cu nos usa semper ta core mane 2, 3 luna ta ta lag un tiki mas. Y na nos ta wak ainda, awor aki nan ta biniendo. Dus bo tin un Avianca cu ta bulando 4 vuelo, nan ta bay subi na 5 y december nan ta bay daily, otro nan ta bay double daily. Dus bo ta wak anan ta esey nan ta esunnan cu no a yena full ainda, pero cu nos a perde ruta nan no exactamente. Ah, ok. Y awor cu post-COVID, kico con e relacion of kico boso planes nan ta going forward awor aki? Ja, nos tin un great recovery rate di 92% Merca. Segun mi menciona 80% in het total. Boso tin planes going forward y hunto cu esey, si esey ta mara tambe cu e proyecto Gateway 2030. Si, mi ta kere e parti di post-COVID, loke awor aki mas nos ta enfoca e budget, e parti di forecast, mas con bisa ta importante, nos tur sa cu Of hasta e upcoming season e awor aki. forecast durante di COVID tambe ta un challenge, sobre bo comprende cu cada tur siman E ta cambia. nos ta kier un forecast, paso tur cos ta hangt af di nos forecast, nos tin cu forecast cuanto hende nos ta kere cu ta drenta. Dus bo por imagina cu tur siman nos ta na telefon cu aerolinea, con yen bo ta kere avion ta aki, cu grado di ocupacion ta pa asina aki nos por calcula kico nos ta kere, nos ta bay tin na turismo, paso mesun cantidad e tambe ta wordo, you know the drill. E turista na e tambe tin cu bay delinea, ok, cuanto di nan tin, kico e business ta pa e otro partners na y kico e tambe pa economia di Aruba. Dus pa nos e parti di forecast y mi ta bisa honestamente tin biaha e ta duna wat bira un tiki so bo kier haci bon, pero bo tin limited insight. Bo tin limited information. Bon, no, si, pasobra, bon, normalmente bo tin historia na bo favor, right? Historical data was non-existent. Anto, bo por adjust it for known factors, pero biaha bo no tin bo no tin historical, ja, bo tin historical data, pero ta conta. Anto, known factors nan ta mayoria nan ta unknown. Si. Dus esey awor aki ta nos focus awor aki ta pa forecast, mas con explica, bo tin a pasa full aña hopi compania nan no ta tin a revenue cu nan ta acostuma cu ne. Dus awor aki bo ta wak hopi hende bo kier maximize on your revenue pa usa make up kico kico Catch no, up. Catch up kico no a gana. Dus e forecasting Pero esey ta un, ja, E forecasting ta keda importante y pa bay back na Gateway, mi ta corda un di nos prome cos cu nos a anuncia ta e fact cu e Gateway e grandura, envergadura di e proyecto, nos a haci. El a bira den mas fase cu e ta ta. Y pa nos esey tambe awor aki ta algo pa evalua, no? Pasobra cu den e planes nan tambe nos ta tin nos mester di mas jet bridges, si bo wak e room di inventory awor aki na Aruba, aki un par di aña, E tambe subi hopi. Incrementa. Si. Pasobra No. tin tur diferente proyecto nan going on, lost di tur Airbnbs nan cu ta coming up, condos and what not. Dus availability, e room availability ta bay subi E tambe subi, significativamente. dus anos tambe, awor tin cu bay haci nos calculacion si nos tin suficiente airlift pa nan. Dus nan atrobe ta bay man den man. Dus o hopi bia nos bisa cu nos kier crece, pero tur cos tin cu crece hunto. Exacto. Aha. E teamwork. Simultaneamente y atrobe. Esey tambe, dus e PCM awor aki un di e parti nan ta, uno, awor aki nan ta bezig cu e parti di e baggage system nobo. Nos mester implementa esey, esey ta algo tin un prioridad awor aki. Paso manera cu nos tur sa nos un di nos unique selling points nan ta cu nos tin US Customs. Aha. That is, holo, esey ta mi aki ta mas valoroso cu oro, pero esey ta oro. Anto, un di nos unique selling points y sigur e ta duna nos un competitive edge ora bo compara esey di region. Y awor inampa Mi ta corta abo cuanto no ta hopi tin den region, no? No, for mi cabes mi no sa, pero mi, for mi sa cu Bahamas tin, anos tin, tin algun otro paisnan for di Interesting. Caribe tambe tin. Tin ora nos ta menosprecia e hecho and we should be proud of that fact. Hopi cu ta cu kier. Dus esey tambe ta algo. Dus awor aki e prioridad ta pa nos cambia e sistema, dus pa automatisa esey, parti di tecnologia, awor aki ta un rol hopi mas pa nos. Dus mi, ora mi ta na cas, mi ta pensa esey, paso hopi biaha bisa si, pa tin lijn, rij largo. Bo sabi, bo tin cu wak, na mi pone asina, si bo ta tin un ruimte, unda prome, bo ta atende cu 4 mil pasahero. Awor aki bo tin e mesun ruimte, pero due to all the COVID measurements, bo por atende 2 mil so, modo di bisa. Dus bo infrastructura ni con grandi bo haci e no ta bay. Door di e protocol cu tin in place awor aki. Dus awor aki mas y mas, mester busca opcion di tecnologia awor pa por haci e proceso mas simpel, mas lihe. Dus e baggage claim sigur ta un proyecto cu ta algo cu ta hopi importante pa implementa esey zo snel mogelijk, pasobra e ta yuda nos cu e parti check-in, pero tambe e parti di proceso. Dus mi no sa si awor no, si bo biaha, mi sa ki dia bo biaha ultimo. Augustus. Okay. Pero se amo Disney, represent. Unda bo bay? Disney. Oh. Come you. Ah, pero tambe un drama cu nos no tin vuelo pa Orlando. Mi ta conversa hoje esey. Ta haya hopi, bo sabi? No, pero mi ta pone un spot esey. Mi ta haya hopi, pero mi ta bay contesta mas suro. Pero bo ta pa check-in, bo tin cu pasa via security, dus bo tin cu bay busca bo maleta back. Ok, henter e proceso ey, ora ey, un bes cu bo tin baggage project nobo, e ta bira digital. Dus, manera Bahamas, ora bo bay na e USP, a US immigration officer, e ta bisa bo, ah, bo ta Chinito Cruz, saca bo maleta, dan ta mustra bo. Dus henter e proceso ey tambe ta algo nobo pa nos. Y als het goed is, e ministerio awor suavisa e flow y por duna nos awor un tiki mas espacio pa por traha. E selling point tambe, right? Si, esey ta keda semper. Si, nos mester keda competitivo den region. Claro. Nos ta Aruba. E A di number 1. No? Exacto. Si. Ey, berdad, no? Mi no a nunca. Dus despues di show bo conta mi in Orlando, Yuri. Si. Okay, all right. Good. Kico mas nos tin? Nos tin dos seccion. Un di nan m'a bisa bo cu ta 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 surprise, esey nos ta warda pa ultimo. El a puntra mi pede. Kico ta aki ultimo? M'a bisa esey un surprise action. No, okay. Mi no comprende e pregunta. Nos tin otro seccion cu nos a introduci recientemente, di pa varia e cuminsa e show un tiki. Anto, bra, e seccion yama Mito versus Berdad. Dus nos tin un statement, anto bra, Joanne tin cu bisa nos si ta klopt of no. So por ta hopi bia, ja, esey ta den pensamento di hopi politicamente pensamento di pueblo. Caya. Necesariamente. Caya, si, hoso, si. Vamos de 46, e miho. Dus e prome mito, cu, y bo tin cu si ta berdad of no, AAA ta busca tur tipo di airlines. M'a contesta caba, no ta berdad. Okay. It's very business case driven and data driven. And Exactamente. Mi kier bisa awor duidelijk asina awe tardi. AAA su prijsnan di concession, etc. ta caro, pasobra nos tin exigencianan di airlines. Ah, maar kier bo men prijs in general? Of general tambe. Ok. Uno no ta, mi no ta kere cu ta berdad. Of no ta berdad, pasobra cu pa bay walk back, nos a haci diferente benchmark den region, unda cu nos ta wak Aruba ta hopi competitivo. Esey kiermen cu nos no ta ni wordo mira como esun di mas barata ni mas caro. Dus si bo wak e parti di aerolinea atrobe, e parti concession ta algo diferente. Pero loke nos Si, bo tin dos, bo tin airport tax, concession. Correcto. E parti di parking fees, parking fees, landing fees cu cune, nos ta very much competitive. Esey ta algo cu nos ta hopi importante pa nos. Nos aerolinea, pa mi aerolinea ta mi target audience. Dus, nos tin cu pa nos no overprice nos pricing pasobra tin hopi otro aeropuerto den region. Mi kiermen, claro, nan ta bin Aruba, esey tambe ta algo cu resalta hopi durante e parti di COVID, unda cu nan ta bisa nos no, nos kier prome avion, nos kier manda Aruba, so nos sa cu Aruba ta safe. Nos, nan tin confiansa cu Aruba ta safe. Dus, bo sa, nan ta sigur, ora cu hende kies pa, anto, so, bo aerolinea ta bula unda cu nan kier bula. Claro. Na final di dia. Si. Si, paso si. E por, ja. Dus, E na por ta winstdrijvend. E mester ta tur cos hunto, bo mester tin un prijs atractivo, bo destinacion mester ta bon, popular, e demanda mester ta e safe, e local, e hospitality, dus tin diferente facetanan cu nan ta wak den e parti di e kostenstructuur di airlines nan, y nan si mi por bisa cu nos ta very competitive. Well, that is very interesting to hear, to be honest, cu nos ta basta in the middle road. Si mi wak nos airport, mi ta kier mi a bay tur caminda den Caribe, mi a bay un paar di nan. Ja, tin diferente caminda na Amerika, Europa, what not, pero bo ta compara mas Caribe, pero si mi wak nos airport, ja, may I dare to say, cu I'm actually very proud di nos airport y di con e ta hinca den otro y tur e diferente, con bisa, tur e convenience nan cu nos tin con e ta mustra y segun mi hopi bia e turista nan cu ta bin they're very nan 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 ta hopi impressed cu nos airport di, bo sa, di con e ta resalta cu con. Dus sowieso thumbs up pa nos airport y AAA. Anto tende cu los esey tambe cu prijzen ta, bo sa, ok pa nan, that's comforting to hear. Un cos cu nos tin como tarea awor aki pa nos bay wak un tiki mas di cerca, ta algo cu den pasado tambe hopi bia nos tin meetings na hopi bia cu aerolinea mes. Pa nos, loke nos ta wak, nos we're missing a lot inter-island connectivity. Si, E parti sei di Aruba, Bonaire, hopi bia mi ta wak riba social media, hende bisa, ok, pa mi paga un pasashi pa Bonaire, tambe ta caro pa mi Bay Amerika, bay Miami. Colombia, Colombia ta casi 2 ora cu nan mi ta bula. Mas esaki si ta algo cu awor aki nos ta bay pone un tiki atencion na dje, pasobra nos kier cu ta hopi importante pa crea mas trafico. Den isla no solamente e parti di inter-island cu bijvoorbeeld tin na local cu ta bay di un isla pa otro cu kier bishita famia, hopi bia e parti di sport tambe ta hunga un rol hopi importante. Dus einan nos ta bay wak kico nos por ahusta na e, ja, con ta yama, un kostenplaatje full completo di nan. Dus pa wak si nos por baha e prijs nan, pero atrobe ta algo cu nos ta bay look into it. Mi no kier Don't overpromise. revela mucho hopi riba dje, pero ta algo cu tin nos atencion. Y tambe e parti di, bijvoorbeeld, si nos kier atrae aerolinea grandi, manera un British Airways, un Virgin, hopi biaha Aruba su so por ta no tin demanda full un aña pa por Grupo atrae, Coiture pero isla ora nan ey nos por haci English. proyecto nan hunto cu otro isla nan, pero ora nos mester tin un aerolinea local of un aerolinea den e regio cu por haci e island hopping cu ora por pasahero nan di un isla pa otro. No, no solamente esey, pero tin e parti di business tambe. Tin hopi negoshi nan cu eigenlijk por sirbi, dus compania local cu por sirbi, y tin diferente isla nan den Caribe, pero door di connectivity nan no por yega. Si, Right? Dus esey tambe por por un extra ventaha pa Aruba su caha, pasobra si bo haci servicio nan nan, bo tur tur cos ta wordo ta tres ta treci back na Aruba como business owners. Dus punto pa considera. Un tempo esey ta hopi. Anto, sigur e diferente compania nan di consulting, accounting, nan ta bia hopi entre isla nan, pero despues a wordo limita door cu nan no por yega nan Pero, mas. pero toch nos ta wak awor aki e, bo sa, e forecast of kico e informacion nan cu nos ta haya di aerolinea nan ta paso awor aki si bo para e recovery mas tanto ta leisure, no? Dus ta e leisure market ta loke ta driving e recovery. Corecto, corecto. Y loke nan ta paso ta tin hopi tempo nan ta bisa no corporate traveling, business travel, nos no ta wak esey ta bin pa awor aki, pero awor aki si bo ta mas y mas aerolinea ta papia di y hopi di nan como se duna un indicacion caba cu hopi di e compania nan grandi na America, multinational, tur ta wak janu vanaf januari, februari esaki lo tin su efecto di nobo. No, COVID tabatin su impacto, right? Nos tur sa esey, el a hasi hopi cos mas digital, Zoom meetings, team meetings, online conferences cu cone, but nothing replaces that personal meeting. E networking. Si, no, e networking ta keda importante. Ja, Dus ta it ta bin back. Cu ta bin on a lesser scale, I can believe that, but no cu ta replaced completely by digital um, Events. Tin hopi hende ta zoom out caba nan ta. Oh yeah, si si si, no, na cuminsamento mes e ta bo sa full un hype, zoom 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 zoom, despues un rato bo ta wak e meetings nan, no. Riba mute. Exact, si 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 si, turn off camera, mute. Nan ta bin bisti cu nan short, anto un bunita camisa. Ami si tin, mi no tin short bisti, no, mi tin cashon bisti. Mag ik bisa un? Aha, si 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 si. Ora cu bo puntra mi e pregunta di post-covid, no? Dus kiko eigenlijk pa siña tambe. Mi ta kere tambe hopi pa mi personal, pero tambe mi ta wak den companianan loke nos a siña ta cu prome cu covid nos tabata tin un plan. Bo tin un strategic, bo sa ki bo ta haci tur dia, esaki ta importante, esaki ta mi trabou. Mi ta kere covid a siña nos tambe pa bay wak kiko ta importante. Tin hopi procesonan cu nos tabata haci cu bo ta bisa, Ok, pero kiko ta te added value? Mi mester di esei awor, mi mester di ainda. Anto pa mi esei ta ta algo echt un leermoment of un periodo ku a siña ku ora ku a bin tur kos a wòrdu disbalanced, eigenlijk esei ta ok, laga mi bai wak E ta kiko ta redundant importante. of no ta necesario. I bo ta ripará tambe ku nos komo un pais Chikito, nos por hasi, nos por tabata flexibel, nimble, pa, pa, pa ku kambionan. Anto esei ta algo ku, ku ègt pa mi a keda, a keda hangen. Mi ta wak ku tur hende awor aki ta hopi lihé tambe pa bai bèk. Mi ta kere nos tur tin ku. Ne bieu. No, no ta bai tin. Old system. Sí, tin hopi hende tin moeilijkheid pa akseptá ku e no ta bai bira kon e tabata ta. Maar juist us'é como algo positivo pasobra cu bo ta traha mas eficiënt, bo ta tin cona cu ta mas importante, pero tambe e balance, no? Helemaal eens. Di e generacion nobo cu e generacion di experiencia, bo ta wak tambe cu ora cosnan pasa, you need everybody on board. Oh yes. Anto esey, esey ta algo sigur pa mi, e tabata un momento cu bo ta ripara, ok, bo mester tur bo spelersnan of e no ta solamente e young generation, nan ta bin cu ideanan, Let's embrace e ideasnan, pero tambe e parti No di lubida e ervaring e di advisory role di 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 esunnan mas experienciado. Ami ta un hende cu ta kere fielmente it's it's about balance, right? Sí. Y tin tin kono cu bo tin cu siña di dje y come bo sa bo ta bira mas innovativo, mas moderno, pero tin cierto konan cu They're not un komo asha simpel mes, no? Mi ta wak yen riba social media, bo ta haya yen propaganda di digital business cards ki koni. Hey, it looks neat and everything. Bo sa paperless, but Sí. nothing replaces a business card paper wise. Bo sa ku di bo ta riba mi lesenaar, no? Ah, wak e. Ah. P'esei mi ta hari, pasobra mi ta kòrda pa duna. No a duna mi den vènt. Oké, tin hende ta kana ku karchi ainda. Anto, bèrdat, mi ta bira wak e, anto esun di digital bo tin ku bai rond'é i bo tin ku bai wak. Dus, you have a point there. Alright, Joanne, bo ta kla pa nos Lucky 21 Ja, mi ta, section question? mi ta kurioso. Alright, no worry. Sa aki nos tin, nos a introdusí e sekshon, e sekshon ki segun mi kiko ta da un dos luna pasá, nee. Nan ta, dus nos tin un seccion, there are 21 lucky questions, 21, 21 di lucky di blackjack. Anto nos ta yama nan lucky pasobra, ja, nos ta hesa un tiki mas di no solamente di bo persona, pero tambe from a business experience perspective tambe. Awor nan ta rapid fire questions, so the first thing that comes to your mind, bo mag di share cu nos. Ok, dus mi ta cuminsa, despues Arlene ta bay ke otro, pues asina nos a sigui. 21 pregunta? 21 pregunta, no ta, no ta, no ta, pap, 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 pap. All right, go. Ken ta bo mentor mas importante den bo professional career? Mi mentor? Mi tin mas cu un. Ok. Dus mi tin cu bisa nomber? No ta 10? 5? No, mi tin, mi tin algun... E bo mas influential? Of influentials, un, dos? Esaki si ta hopi difícil. Desde mentor mes mi tin, mi tin, mi tin dos. Sowieso mi jefe mes awor aki. Dus Barbara Brown, pa nos sigur ta un, pa mi ta mi mentor. Ok, alright. Kua ta e lesson mas importante ku bo a siña durante di bo career? E les? Sí, manera mi bisa e pasenshi. Tin biaha bo ke bai muchu lihé riba bepaalde desishon i pasenshi i tambe Ya, gewoon bepaalde, ora ku kosnan pasa, tin biaha bo tin ku manera relax un rato, ke wak di un otro banda tin ora. Take a step back, despues kos. Kua ta e laatste regalo ku bo kumpra pa un hende? Cadeaubon. Ki ora di dia ta bo most productive hours? Ami despues di nuebe or, dus mainta trempan, no, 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 not, not a early person. Cuanto buki bo les, bueno, no. Dus mi ta kere sea contesta e siguiente pregunta. Bo ta un morning of un night person? Morning. Oh, sorry. Half morning. Half morning. Ja, oké. Sí, sí. Fair enough. Motor Dus prima start po. morning. Ki ora di dia ta bo most productive day? Ah, no. No, pa kai pondré. Zo'n boutje. Ah, kuantu buki bo a lesa pe aña aki? Aña aki, segun mi tres. No te hopi. No, bo sa mayoria hende ta contesta e e mesun si. Hopi news pa lesa. Ami tampoco no mi ta dos mi ta segun mi. Joanne, from a scale from 1 to 10, con awesome Joanne Arends ta? Ami mete ku bisa di mi mes? Aha. Mi ta kere un acht. Voldoende. Hopi hende, Pasa. hopi hende bisa dies. Mi por kere. Un. Sí. Un hende so. Ah, Un. Nunca sa. No, e otro bisa 9,7. 9,9. Okay, and next, kua ta bo biggest failure? Tin biaha mi tin un poko problema ku skucha. Mi so ka papia. Of nan ta bisa mi, no? Yeah. Sí, sí, pasobra bo no lo sa, no, right? Um, kua technology bo ta kere ku lo transforma futuro? Kua technology? Bisa electric flying? Like cars? Avion. Electric, I mean, as in Avion. no, no gasoline or? Es un kos ku auto, toch? Uh, Bo tin miedo, bai miedo kaba. No, no. No, no. Ami ta embrace. Kua ta bo best skills? Mi best skill, mi ta kere ku mi por, mi wak, mi best skills. Ta kere mi por, mi por bende hopi bon. Si, si, mi kere bisa, E you're in sales. marketing. Yeah, so marketing part. Marketing en bo tin airside development. Air service development. Ami sa kimi tin ku airside. Uno ma kere kinan. Si bo gana 10 miljoen mañan, kon bo lo gast'é? Bon pregunta, ma kere poko di sigur ma bira milionario. Tu hende kere ke Pasobra 2 ma miljoen, compra eh? den, ma compra den lugar. Asina? Ah, Wow. hopi toevallig. Nos a babay wak baseball. Di un sobrino di mi, mi di, ok, ban para kinan. Ma cumpri nan, pero helaas no. Pero si mi gané, mi ta kere un di e prome cosnan mi ke haci, mi ke haci un biahe hopi largo. Ku mi kasá. I mi ta kere un parti lo tin ku bai pa duo. Mi ta kere no ta mi so. Lo kohe paga duo, pasobra ta hopi di nos. Bo ta, bo ta Kere practical. esei. Bo ta practical. Sí. Bo Of kaba. I, Di i pag'é. huntu ku bo, kon bisa, ku bo leisure pleasures nan. Sí. I tambe mi ta kere hopi den parti di charity tambe. Esei tambe lo bai un parti dje nan. Good answer, good answer. Kuantu ora bo ta traha pa dia? Awor aki, awor aki mi ta kere ocho, tin bia nuebe den weekend tambe mi sa hasi kosnan work from home, pero si mi koe average di career full, 10 plus. Pasobra constantly bo ta, por ta bo no ta directamente sentá na bo kantoor of tras di bo computer, pero door di tecnologia di telefon bo ta constantemente toch involved y vooral si bo tin e pasion pa bo trabou, it never stops. Yep, yep, I can relate, I can relate. E mi ta bay skip esaki, si placa no tabata un issue, bo lo traha. Sí, mi ta kere ku sí. Kom riba dje. Gusta e competitiveness, toch? Yep, no, sigur, sigur, sí, sí, sí. When it's in you, it's in you. Bo ta kere traha. Kiko bo ta hasi den bo tempo liber? Den mi tempo liber, actualmente, mi tabata gusta sport hopi, pero awor aki ietsjes minder. Pero mi ta gusta core bikes, mi ta gusta cana, tennis y tambe golf. Give me one kinan. Mi ta horta un dibo. Kua ta un advantage di traha na AAA? Un advantage na AAA, den mi posicion sigur ta e parti internacional. Mi ta gusta e aspecto e hopi ku no solamente ora bo tin e contact ku local, dus hendenan local, compania local, pero e parti e international factor, e element e, ami ta gusta masha hopi mes. Bo ta sinti ku bo ta na Aruba, bo ta sinti ku bo ta Correct. toch I sowieso connected. Bo ta biaha, nos tin ku bishita partners, bishita aerolíneanan, dus esei ta algo ku mi ta gusta masha hopi mes. I los di esei, kiko ta otro pasion ku bo tin? Otro pasion ku mi tin. Bo sa, e tempo di, e temporada di Covid, sowieso bo ta bai, bo ta bira hopi mas limitá na bo tempo, no? Mi tabata un hende ku ta hasi hopi tambe den e parti di charity i voluntario, pero esei dor di Covid a bira un tiki mas menos. Pero ta algo tambe ku mi ta, mi ta gusta hasi, ta yuda i yuda otro hende. Nos ta ex fellow case. Correct. Bo tin un dicho of un frase favorito? Un frase favorito. Ke sa mi tin? Ke no. Bo tin gesaved. Ku mi ta usa tur ora. Even kijken. Mi tin hopi, esei ta e, esei ta e kos. Pa mi uno ku semper mi ta keda usa ta esun di stay hungry but humble. Pa mi esei ta importante, vooral den e e ramo di nos trabou, bo sa, bo ta get eager, bo ke bo ke achieve, bo achievement level ta hopi halto, pero hopi biaha subiendo e trapi tin hopi hende ku ta pèrdè e humbleness. Anto Nan pa ta mi pèrdè e esei ta vision di unda fe unda bo bin, what are you supposed to Ja, represent mi and tur otro everything. bisa e mesun trapi ku bo ta bai ariba bo ta bin bèk abou, dus bo ta bai topa hende bèk i pa mi That's a esei good ta one. esei ta hopi importante i tambe algo ku pa mi ta den den hopi haltu den mi normen en waarden ta bo sa bo ta atendé ku tur hende, mi ta semper si bo puntra trabou mi ta kombersá ku tur hende, bo sa Voer un un conversacion paso di tur hende bo por siña. Oh no, mi ta fiel con bisa. No te keda bo mes tambe. Si, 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 si. No, kere esei correctamente. Si, full den esei. Nos tin dos mas. All right, go. Ora Joanne tabata chikito, kiko Joanne tabata kier a bira? Aha, esei si mi sa. Ta kòrda mi kier a bira abogado. Aha. Si. Esei tabata eigenlijk e first pitch. Dus semper mi ta tuma nesí, mi ta gusta pleita. Ami tin rason. Pero ora bo bai Hulanda ya bo ta sa ku bo ta den marketing. Esei ta komo kuminsá ku mi di oké mi ta bai hasi e komo se e studie ku tabata ta si ku mi ta management ekonomia en recht. Anto mi ta kòrda ora mi a yega mi a wak e buki recht mi di no. Mi ta bai kaba. Lag'é lag'é komo bo bo personalidat anto bra bo ta bo ta seek bo otro passions nan den marketing and what not. Ultimo pregunta. Si bo ta tin un choice, no si bo tin un choice. Kua animal bo lo ta i kof ku bo lo kere ku lo representá abo? Save the best for last. Nos tabatin diferente. Kiko, kiko asina? Yuda mi. No. Mi no sa. Sa ki si tan difícil. Nos tabatin diferente, no? Nos tabatin kiko? Nos tabatin leon, nos tabatin makako, nos tabatin... Unicorn of algo asina. Sure. Sure. There's always a first one. Nos ta grabé, nos ta grabé. E ta, e ta, e ta grabá awor aki den e, den e podcast, Joanne. Ah, Jeff ta delete pa. Joanne, nos kier agradeci bo inmensamente pa bo tempo, prome cu tur cos y tambe pa acepta e invitacion na nos, um, nos episode, na nos, di nos show Florin Talk. Esaki ta di nos 21 episode, nos kier agradeci bo Mane mi a bisa un inmensamente y mi ta kere pa trece hopi informacion valioso na nos podcast viewers and listeners cu ya bo sa cu toch a nan por por siña fe djele. Na final di dia e intencion di e show aki pa trece informacion na bo sa na e diferente hendenan cu ke sa un tiki mas ke sigui develop nan mes. Mi ta kere bo no a trece solamente informacion tambe di di bo sa di e trabou cu bo ta haci pero tambe di kico bo a siña for dje tambe. Mi ta kere esey tambe ta e parti Importante. Dus thank you. Mi no sa si bo lo tin como palabra final tambe, si bo ke añadi algun tipsnan na e hendenan cu ta bezig ta wak y scuchando en cuanto bo sa nan carrière, locual cu bo a siña throughout the years, no solamente awor aki pero tambe for di scol y te awor aki unda cu bo ta and going forward. Sí, masha danki atrobe pa e invitashon. Mi sa ku ya, pa mi algo nobo, pero sigur kontento di por kontribuí, pero tambe duna hopi informashon, no? Pasobra hopi biaha nos no ta haña e chans pa papia asina hopi òf duna asina hopi informashon. Pero danki pa e oportunidat, ta hopi leuk. Sigur e Lucky 21 ei ta ta catch me completely off guard. Pero si inderdaad si mi por comparti algun tips, mi ta kere manera como a bisa awor ei pa mi algo cu mi a siña den e temporada di covid, algo cu mi ta wak tambe ora bo ta bo sa bo ta papia cu diferente persona, bo ta ripara cu. Bo sa, hopi hende bisa, no, pero m'a siña tal cos, anto, y na mi tin cu bay, of esaki mi ta bay haci. Mi ta kere awor aki, despues di COVID a demostra cu no ta solamente e parti di educacion, dus claro, diploma y educacion ta keda importante, pero bo mester tin algo mas, bo mester tin algo ta resalta. Anto mi ta kere einan hopi bia, bo sa, bo ta ha, bo ta, bo ta papia cu persona, bisa, no, pero mi ta kere cu ta algo pa mi, dicon no? Bo sa, pa cuminsa, bo sa, expande bo borders nan, no solamente keda den loke bo a siña, pero tambe purba di bay cu mas experiencia, bay cu mas ervaring. Anto pakico mi ta bisa esey? Hopi bia mi ta haña un hende yama mi ta bisa, si, pero m'a studia tal cuminsa si mi ta bon p'e functie. Ey, bo sa, anto hopi biaha bo ta limita bo mes. Purba di toch, bo sa, bay pa un algo Sali cu di e bo comfort zone, 'cause you never know. Sali di bo comfort zone, make sure, bo sa, probably bo ta haña interview, e por ta interview e no ta bay pa e trabou cu bo a interview p'e, pero let people know you, get to know you. Pasobra por ta interview no ta e pa trabou, pero e por resulta den un otro Sí, mi ta tipo papia di mi cos. mes un ervaring, no sé. Dus, hopi bia hende limita nan mes, no, mi ta kere cu ta algo pa mi, pero si tin algun caminda cu bo ta match, go for it. Haciele, laga hende conoce bo, make sure bo ta netwerk. Bo A mi sa, ta wak, si, esey si, mi ta corta, pero ta, tin ora bo bay cos, bon di nada di pere. Si. No, no. Y pa mi tambe algo cu ta keda hopi importante ta parti di competencias, no? Bo bo ta haya hopi hende hoy en dia tin e mes un profile. Pero aki cu e persona ta, e ta apasiona pa algo. Bo sa, bo sa toch e ora bo ta yega na un bepaalde match. Dus atrobe, e mensahe ta, bo sa, get out of your comfort zone, broaden your borders. Bo sa, make sure cu bo hiba un tiki mas di loke abo mes ta kere den. Anto, pa mi si cuminsa, ta algo cu hopi biaha, tin hopi hende ta struggle cu ne. Manera m'a bisa parti di onderhandeling, negotiations, ora cu bo ta yega na mesa cu aerolinea, paciente ta algo, make sure you're always prepared. Y tambe algo cu wak pa semper bo tin bo cosnan cla. Paso, por ta nan ta yama bo, ah, pero bo sa, por ta You never know. bo no ta wak, pero nan ta yama bo, hey, bo ta cla? Nos ke papia cu bo, bo tin bo data, dus e proactiveness, no solamente den e tereno di airport, pero eigenlijk No, in tur general, caminda. in general, Bo ta proactive cu, bo sa, ora cu, I mean, it's showtime, wak pa bo ta cla. Mi ta kere esey ta un tremendo tip cu bo a trece dilanti y mi ta kere esey ta con cu en berdad bo tin cu tene cuenta cu ne. E parti di preparacion, anto be ready, because pasobra bo no sa nunca ki ora nan ta bin bati na bo porta. Y mi ta kere, bo sa, e parti importante cu bo a menciona tambe ta do not be afraid pa show kiko bo tin aden. Anto bra hopi bia bo ta wordo limita door di fear por ta cu bo sa kiko, I cannot do it. No, probably you can do it. Bo sa, anto wa bo tin a positive mindset di knowing, no, bo sa kiko, I'm ready for it and I will do it. Anto mi ta kere esey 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 mi ta wak cu tin ora en berdad nos ta nos como, ja, comunidad, whatever como bo yama, ta lacking, but sometimes we know we can do it. Pero nos mester ta di seguro and just show it. Si, y tambe e disciplina, no? Traha duro y disciplina. Disciplina, Si, tambe ta algo hopi importante. E commitment, disciplina. Y mane, por agree mas cu bo cu bepaalde con hopi biaha bo ta bay hende ta bay bisa bo, no, mi ta kere bo ta bon pa trabou e of ta mucho moeilijk. No. Si abo ta kere cu bo por, bay pe. Exactamente. So hopi biaha despues bo ta wak cu bo ta limita bo mes, cu no ta tin motibo pa limita bo mes. Right. Y hasta por ta na cuminsamento, bo sa, bo ta haci fout nan, pero bo ta siña FG and you become better. Correcto. Pasobra si bo no haci fout, bo no siña nunca. No. Exacto. And be prepared. Hey, awesome. Thank Thanks, you. Joanne. Thank you, Joanne. Much appreciated. Arlene, thanks for joining ami. Join us awe como co-hostess un biaha mas. It's always a pleasure. Dank je pa tune in. Esaki ta episode number 21 di Florin Talk. Naturalmente sponsored by Monarch CPA LLC. Nos ta riba plataforma di Soppy Mix Studio. Cu ta wordo gesponsord door di Subway Swing Masters and Credits. Florin Talk ta tur diamars, 6 or di atardi. Pa 7 or di anochi. En punto. Otro siman nos tin un otro interesante show. Bo tin cu tune in of bo tin cu eigenlijk login riba na social media na di Facebook en social y Instagram. Pa asina bo por wak ken ta nos guest di otro siman. Y naturalmente, sin lubida tur otro shownan cu tin riba e plataforma di Soppy Mix Studio. Tin diferente diferente topico, diferente puntonan di interes. Mi ta sigur cu un di nan sigur lo ta interesante pa bo. Y naturalmente, Florin Talk ta semper ta tin su interesante guestnan y topiconan. Dus thanks for tuning in. Nos ta otro siman back. Thanks for everything. We sign out. Bye.